Apa, bolehkah tanah wakaf kuburan kita pergunakan untuk bercocok tanam? Tanah wakaf seulama gohlom difungsikan, wakaf masjid gohlom difungsikan keu masjid, wakaf dayah gohlom difungsikan keu dayah, boleh tafungsikan keu peue laén ateueh nama hana permanen, jeuet tapeufungsi keu peue laén deungon keuteuntuan bék permanen. Meuninggai sidroe pimpinan dayah di Matang Kuli, lam nyan mantong udeb Abu Panton, Allahu yarham. Han geujeuet teumiyueb lam dayah. Trok Abu Panton puh uruk inoe. Geuyue teumiyueb. Teuma neukalon teumpat nyang jauh keudeh baru akan digunakan. Ya? Bak teumpat nyang treb keudeh baru akan geupakée lé dayah. Ha, meunan cit nyoe. Hana masalah. Tateumula geutanyoe inan. Seulama hana ipakée, mambék bak sawét dayah pula. Hanya 25 thon ka trok bak sawét geutanyoe ureuëng meuninggai nyan. Jeuet pula bak sawét meuninggai ureuëng kuh sawét geutanyoe. Bék dayah yue bayeue bak sawét geutanyoe. Ka nyoe? Ha, nyan sama cit lagée tapula bak binéh jalan nyang bacut taho nyan. Tapula jagong bak binéh jalan, ureuëng nyoe keunan pula capi bak binéh jalan. Ka sama cit. Keunan tadroe teuh. Ata gob. Leubeh umum ata wakaf lom. Wakaf gadôh ata makhluk. Khususiat makhluk gadôh bak harta wakaf. Bulat jeuet keu ata Allah. Ka jeuet? Ka jeuet meunan? Meunyoe kon wakaf, barang umum ini milik Pemda. Ya, hana gadôh khususiat makhluk, mantong na Pemda poi. Ya, meunan. Nyan nyang muphom babah. Peue na nyang peugah hanjeuet? Ha? Meunoe, bacut. Agama terdiri daripada usul dan furu'. Agama na pokok, na cabeueng. Pokok agama tidak dapat diganggu gugat. Ata lôn nyang beutôi, ata gob salah. Pokok, usuluddin. Ata lôn beutôi, ata gob salah. Usul. Furu', ata lôn beutôi, ata gob mungken salah. Nyang beutôi ata lôn, na keumungkinan salah. Ata gob salah, na keumungkinan beutôi. Neutuoh deungoe? Neutuoh? Akidah Ahlussunnah wal Jamaah nyan nyang beutôi, laén? Salah. Ka. Mazhab Syafi'i nyang lôn ikot beutôi, na mungken salah. Mazhab Hanafi, mazhab Maliki, mazhab Hambali salah, mungken beutôi. Artinya, bak usul lagée na laju. Bak furu' le tariqul khalas, tariqul khalas, jalan keluar. Hanjeuet cok péng-péng, na jalan keluar. Hanjeuet pakai ata meugala, na jalan keluar. Pakai akad bék, macam-macam dum tariqul khalas, bak furu'. Muphom? Rukok tamupakat peugah hareuem, hai dong, teutap makruh hareuem. Wakalah nikah ngon HP hareuem, hai dong, teutap jeuet hanjeuet. Nyoe na? Furu'. Keunoe, na raseuki, bak furu' raseuki. I geutanyoe aneuk di Malaya. Kaya, péng ngon tajak hana, ineuk meukawen, tawakalah nikah ngon HP, tadong rot Abu Mudi geupeugah jeuet. Na péng ngon tajak. Tadong rot Abu Tu. Almarhum. Ha? Tapi nibak furuk nyoe na pilihan. Boh jakeuet bunoe na pilihan, tapi tabeue dilée. Bék salah. Oh, hana bak jakeuet bunoe hana ada pilihan boh péng. Na pilihan mazhab gob. Beuet di masalah saja, hana lupa beuet. Ya. Atau ka neumita jeuet. Nyoe tapeugah aju janji ngon ureuëng boh jakeuet. Nyoe kuboh jakeuet breueh eunteuk. Eunteuk ka peubeulah keudroe. Sama dengan rot kakak nyan ka péng cit. Tapi na jalan bah item boh. Iktikeuet lôn nyang beutôi. Gob salah. Mazhab lôn beutôi, mungken mazhab gob salah, mungken muphom? Alhamdulillah.